Билаонты Долорес. Зынгӕ зарӕггӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон музыкалон театры зарӕггӕнӕг, аивадон училищейы ахуыргӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг. Билаонты Долорес райгуырд Уӕлладжыры комы Нузалы хъӕуы. Ӕрдзӕй рахаста музыкӕмӕ уарзондзинад. Сабибонтӕй фӕстӕмӕ ирон зарӕг йемӕ ӕмдзу кӕны. Астӕуккаг скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищемӕ, фӕстӕдӕр та Мӕскуыйы музыкалон академимӕ. Ӕнтысджынӕй йӕ каст фӕци 1964 азы ӕмӕ кусын райдыдта музыкалон театры. Йӕ хъысмӕт сбаста нӕ музыкалон аивадимӕ, сарӕзта бирӕ вазыгджын ӕмӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ фӕлгонцтӕ. Уыдон бацыдысты нӕ аивады хӕзнадонмӕ Азау, Алана, Кошер, Чиочиосан, Амелия, Аида, Тауче, Заринӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Билаонты Долоресы зӕрдӕмӕ уӕлдай хӕстӕгдӕр у ирон зарӕг, ирон музыкӕ, ирон аивад уарзджытӕн балӕвар кодта дӕсгай ӕмӕ дӕсгай зарджытӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ рацыдысты адӕмӕй, фӕлӕ сын Долорес радта дыккаг цард ӕмӕ цӕрынц адӕмимӕ. Фӕстаг азты Долорес йе стыр фӕлтӕрддзинад дӕтты фӕсивӕдӕн, кусы аивадон училищейы ахуыргӕнӕгӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, зындгонд зарӕггӕнӕг Билаонты Долоресимӕ цард, ӕхсӕнад, аивад ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл ныхас кӕны фыссӕг Агънаты Гӕстӕн. Долорес, ды дӕхи снывонд кодтай аивадӕн. Афтӕ куы зӕгъон, дӕ хъысмӕт сбастай аивадимӕ, зӕгъгӕ, уыди раст уыдзӕни. Фӕлӕ арӕх цӕуыл фӕхъуыды кӕн, иуӕй-иутӕ аивадӕн, музыкӕйӕн, культурӕйӕн, цӕмӕндӕр сӕм кӕсы ницы, цыма ницы у, зӕгъгӕ. Иуӕй-иутӕн та аивад у стыр уӕлвӕззад, стыр бӕрзонд адӕймаджы сыгъдӕггӕнӕн суадон. Рӕсугъд хъуыдытыл чи бафтауы ӕмӕ фтауы, цардмӕ йӕм тырндзинад чи гуырын кӕны, ахӕм ӕнӕгӕрон тых. Ӕвӕдза, аивадӕй диссагдӕр ницы ис. Афтӕ куы бакӕсын, алы кусӕг дӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, алы хъуыддаг дӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ дзы аивадӕй диссагдӕр ницы и. Ахуыргӕнӕг дӕр, ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын, уый дӕр диссаджы хъуыддаг у. Сывӕллӕттӕн, фӕсивӕдӕн зонындзинад дӕтт, уымӕй диссагдӕр ницы и. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр, дохтыр дӕр, алы куыст дӕр уарзын, алы куыстӕн дӕр аргъ кӕнын, фӕлӕ аивадӕн уӕлдай аргъ кӕнын. Уый тыххӕй мӕ аивад алкӕмӕн йӕ бон нӕу аивадмӕ бацӕуын. Ӕрдохтырӕй суӕвӕн ис, ахуыргӕнӕгӕй суӕвӕн ис, фӕлӕ зарӕггӕнӕгӕй афтӕ Хуыцау куы нӕ радта, Хуыцау куы нӕ радта, ӕрдз куы нӕ радта, уыцы хъуыддаг, уӕд ын суӕвӕн нӕй. Стӕй къӕпхӕнмӕ дӕр схизӕн нӕй. Фӕлӕ афтӕ уынгӕй ӕрбакӕ адӕймаджы, ме бакӕ зарынмӕ, бакӕ йӕ цӕгъдынмӕ, йӕ бон не суыдзӕн. Мустай Карим, зындгонд поэт, драматург, башкираг хорз фыссӕг. Ме рӕстӕджы иу фембӕлд ӕмӕ афтӕ загъта, ӕз дӕр йӕм бадтӕн Мӕскуыйы. Ӕмӕ, дам, адӕм цӕрынц дыууӕ планетӕйы. Хурджын планетӕ хъарм, рӕсугъд, иннӕ та уазал. Ӕмӕ хурджын планетӕйы цӕрынц аивадимӕ баст чи у, уыдон. Тынг раст загъта. Уӕ фӕлтӕры уымӕн сымах фӕлтӕр, уый нӕ аивады хӕзнадонмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста. Куыд зарӕггӕнджытӕ, композитортӕ, кафты хуызы. Уыдон иуцасдӕр, афтӕ куы зӕгъон, уӕлдайдӕр та зӕгъӕм нӕ музыкалон театр. Уый сымах фӕрцы райгуырди. Сымахӕй. Мах размӕ дӕр ма дзы фӕлтӕр уыди. О, уыди, фӕлӕ уӕддӕр уыцы уыдысты. Зӕгъӕм, Тогойты Таисӕ, Суанты Федыр, Кокайты Надя, Абайты Хаджумар диссаджы зарӕггӕнӕг уыдис, Гӕцойты Алыксандр, бирӕ-бирӕтӕ. Низон зарӕг демӕ ӕмдзу кӕны. Кӕны. Ирон зарӕг ис дӕ уды, дӕ туджы, ирон музыкӕ. Ӕмӕ ирон зарӕг алчидӕр йӕхи ргуынау ӕнкъары ирон музыкӕ. Йӕхи зӕрынкъарӕнтӕ йын ӕвзӕрын кӕны. Йемӕ йӕ зонд дӕр, йӕ хъуыды дӕр кӕмӕн истори у, кӕмӕн хъӕбатырты зарӕг, кӕмӕн уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Кӕд банкъардтай, ӕвӕццӕгӕн ды музыкӕимӕ рагӕй баст дӕ, зарӕг демӕ дзурӕгӕй кӕны. Ӕмӕ афтӕ ирон зарӕг дӕ уды кӕд бацыди? Суанг рагоны онгӕй. Ирон музыкӕ мӕ зӕрдӕйы тынг бацыдис. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд дӕр-иу ирон зарджытӕ кодтон. Мӕ иуӕй-иу зарджытӕ ахӕмтӕ уыдысты, ӕмӕ-иу буар чи у, буары хуылфы ацыдис зарӕг. Ӕмӕ-иу Зӕгъӕм, иу ма дзы рымысӕм. Гъер зӕгъӕм, мӕнӕ адӕм кӕй бауарзтой ӕмӕ адӕм иууылдӕр кӕй фӕдомынц азарӕй, зӕгъгӕ, уыцы зарӕг цы сусӕг кӕнон, адӕмон зарӕг. Чысыл ма закӕнӕм пьесӕ, кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Ӕнӕ музыкӕйӕ. Ӕнӕ музыкӕ. Ӕмӕ фыст у. Ну, уыцы зарӕг Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, ой. Уыцы зарӕг диссаджы зарӕг у, ӕмӕ адӕмы буары дӕр ахизы. Стӕй мын афтӕ фӕзӕгъынц, дӕуӕй хуыздӕр ӕй ничи зары. Бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Уӕд хъазты вӕййын фӕрсгӕ ма кӕнынц, фӕрсгӕ ма кӕнынц. Курӕг дӕ куы ис, ой, куыд нӕ кӕныс, ой, куыд нӕ кӕныс. Кӕмӕн ракӕнын мӕ сусӕг ныхас, мӕ сусӕг ныхас? Уый дзы скӕны стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас. Уый дзы скӕны стыр тулдз бӕлас, стыр тулдз бӕлас. Уӕдта мӕ сагъӕс мӕ мадӕн зӕгъон, мӕ мадӕн зӕгъон. Бынтон ӕнамонд мӕхи куыд хонон, мӕхи куыд хонон. Фӕлӕ ма уый дӕр куы нӕ бамбара, куы нӕ бамбара, Мӕ къӕйных ныхас куы нӕ ныббара, куы нӕ ныббара, Мӕ къӕйных ныхас куы нӕ ныббара, куы нӕ ныббара. Цы сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарзын, бирӕ кӕй уарзын, Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын, Мӕ иунӕг уарзон Дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Уӕддӕр Долорес диссаг у, йе адӕмон зарджытӕ кӕй хонын, адӕмӕй чи рацыди, уыдон адӕммӕ хъаргӕ дӕр тынгдӕр кӕнынц. Тынгдӕр, тынгдӕр. Ахӕм зарджытӕ ис, ӕмӕ ныр цӕрынц сӕдӕгай азты. Ӕртиссӕдз азы, ноджы фылдӕр, ноджы къаддӕр. Фӕлӕ ахӕмтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ иу хатт акодтой радиойы, ӕмӕ фесӕфти. Фесӕфти. Фӕлӕ ацы адӕмон зарджытӕ, адӕм куыд цӕрынц, афтӕ семӕ цӕрынц. Ӕвӕццӕгӕн... Ӕнусмӕ, ӕнусмӕ цӕрынц, да. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ у? Ды куыд хъуыды кӕныс? Уый цӕмӕн афтӕ у, уымӕн ӕмӕ адӕм иумӕ-иуӕй фыстой, иумӕ-иуӕй хъуыды кодтой. Мелоди дӕр, ныхӕстӕ дӕр. Ӕмӕ иумӕйагӕй цы хъуыддаг скӕнынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, диссагдӕр вӕййы ӕмӕ хуыздӕр вӕййы. Стӕй зӕрдӕйы Стӕй зӕрдӕйы тынг хизы, о, зӕрдӕйы вӕййы. Ӕмӕ уый тыххӕй адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцӕуынц. Гъер мӕ зӕрдӕмӕ зарӕг куы нӕ бацӕуа, уӕд ӕй ницы хуызы азардзынӕн. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ бацыд зарӕг, зӕгъгӕ, уӕд ӕй сахатмӕ дӕр скӕнын. Дыууӕ сахаты ацахуыр кӕнын, мӕ уже фӕзонын. Стӕй йӕ уӕд мӕнӕ ардыгӕй куы нӕ зарай, мӕнӕ ацы ранӕй зӕрдӕйӕ, уӕд адӕммӕ дӕр никуы бахъардзӕн. Нӕ йын бахъарӕн. Нӕй йын, нӕй. Былалгъӕй цы хъуыддаг арӕзт цӕуа, уӕлдайдӕр та зарӕг, уый хъуамӕ цы хуызы фӕхӕццӕ уа иннӕ зӕрдӕмӕ? Нӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн. Зӕрдӕбынӕй йӕ куы нӕ скӕнай, уӕд нӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн адӕммӕ. Ерыс ахӕм зарджытӕ райсын мӕхимӕ, кӕцытӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц. Ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ тагъд ацахуыр кӕнын. Ӕрдзы фыстытӕ дӕр бирӕ и радиойы дӕр, телевиденийы дӕр. Бирӕ дзӕбӕх зарджытӕ дзы ныффыстам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон зарӕг куыд нӕ уыди рагӕй фӕстӕмӕ нарт кадджытӕй абон онг цӕры ирон музыкӕ, ирон зарӕг, ирон фӕндыр. Фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр хуызы йӕхи айвӕзта фӕндзайӕм ӕхсайӕм азты. Ретро. Сӕуӕт йӕхи куыддӕр айвӕзта. Баллаты Валодя стыр фӕд ныууагъта мӕнмӕ гӕсгӕ ирон зарӕджы. Уый йӕхӕдӕг мӕнӕ уӕ размӕ хистӕр фӕлтӕрӕй цыдӕр ног тых радта, цыдӕр ног уӕлдӕф цы Валодя вообще диссаджы зарӕггӕнӕг уыдис. Хъӕлӕс ын тынг хъӕлӕс нӕ, стыр хъӕлӕс ын нӕ уыди. Фӕлӕ мӕнӕ Бернес куыд уыди, Бернес дӕр-иу зӕрдӕбынӕй зард кодта. Ӕмӕ йӕ цӕмӕн бауарзтой адӕм, уый тыххӕй. Ӕнӕуый афтӕ куы зарыдаид, мӕнӕ азаронӕй мӕ фӕци, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Уӕд Валодя Валодя нӕ уыдаид. Валодя Валодя нӕ уыдаид, о, Бернесы хуызӕн уый дӕр афтӕ фӕлмӕн зард кодта. Стӕй адӕмӕй тынг бирӕ уарзтой. Йӕ концерттӕ куы ацыдыстӕм, уӕд-иу Валодя куы рацыдис, уӕд зал чи у, уый-иу диссаджы къухӕмдзӕгъдӕй иуӕй айстой сӕхимӕ. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыдис, стӕй зарӕггӕнӕг. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, не хсӕнад дӕр, не гъдӕуттӕ дӕр, не взаг дӕр тынг бирӕ аразгӕ у сылгоймагӕй. Сылгоймагӕй. Мӕнӕн мӕ бинонтӕ иууылдӕр иронау дзурынц. Хӕдзары мидӕг куы вӕййӕм, уӕд иууылдӕр иронау дзурӕм. Уый тыххӕй мӕ дӕхи, дӕ мадӕлон ӕвзагӕй дӕ зӕрдӕйы уаг куыд зӕгъай, афтӕ ницы ӕндӕр ӕвзагыл зӕгъдзынӕ. Ӕмӕ фӕдзурӕм иронау ӕппынӕдзухӕй дӕр. Ацы ныхасмӕ гӕсгӕ заргӕ куы фӕкӕныс, ӕмӕ ӕрмӕст иронау нӕ зарыс, О. уӕд та дын Уӕддӕр, уӕддӕр зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр у, иронау куы фӕзарын, уӕд ӕнцондӕр вӕййы. Зӕрдӕйӕн куыддӕр ӕхсызгондӕр вӕййы. Верно, режиссер Юрий Николаевич Леков стӕй нӕ дирижер Павел Францевич Панасян. Уыдон диссаджы курдиатджын адӕймаг, дыууӕ адӕймаджы сты. Бирӕ скодтой, бирӕ фӕлгонцтӕ ӕмӕ семӕ кусын уыди тынг ӕнцон. Ӕрыгонӕй ермӕ ӕз тынг зӕрдиагӕй фӕкусын семӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕм тагъд уыдзӕнис премьерӕ «Пиковая дама». Ӕмӕ йӕ ӕвӕрдзӕн лекты Юрий Николаевич, стӕй Панасян. Мӕ йыл ӕртӕккӕ кусӕм, мӕ тынг зӕрдиагӕй кусӕм. Тагъд рӕстӕджы хъуамӕ феной. Товарищ музыкалон театр де сфӕлдыстадон фӕндаджы рцахста сӕрмагонд бынат. Бирӕ рӕстӕг дзы фӕкуыстай, кусыс. Кусын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый хуымӕтӕджы нӕ уыди мӕнӕу. Ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Фыццаджыдӕр ирон спектакль куы азарыдтӕн Азау. Уӕд Белары мозаич Кабалоты, Хъӕбӕлоты. Уый загъта, афтӕ тынг фӕцыд адӕмы зӕрдӕмӕ уыцы спектакль, мӕ образ Азау хъазыдтӕн, зарыдтӕн. Ӕмӕ загъта, скъуыхты артист ын радтам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы спектакль куы азарыдтӕн, уӕд цалдӕр мӕйы фӕстӕ райстон уыцы звани. Адӕм дӕр ӕмӕ дын хицауад дӕр кодтой аргъ, зыдтой дын дӕ курдиат. Марузын хойынц мысинӕгтӕ ног, Ӕви уалдзӕг баластам ӕртах, Фӕндаггон мӕргътӕ агурынц сӕ ахстон, Фӕлӕ дзы сагъӕс митдонау фӕтагъд. Фӕндаггон мӕргътӕ агурынц сӕ ахстон, Фӕлӕ дзы сагъӕс митдонау фӕтагъд. О, курын уалдзӕг батӕх нын мӕ уд, Ныфсӕнцой фест фӕлмаст бӕллицтӕн ды. Амонд бонау ацыди мӕ рӕзты, Ӕрцарди катай фӕндыры тӕнты. Мӕ зӕрдӕ урхӕндӕг зӕлтӕй дзаг, Уый мысинӕгтӕ сабитау кӕуынц, Кӕмдӕр та хуры зарӕг ӕмӕ уалдзӕг Цъӕхсаст фаззӕттӕ бонрухсмӕ кӕсынц. Кӕмдӕр та хуры зарӕг ӕмӕ уалдзӕг Цъӕхсаст фаззӕттӕ бонрухсмӕ кӕсынц. Уым разы цинтӕ дидинджытӕ хор, Фӕлӕ нӕй уарзтӕн уалдзӕгмӕ дӕр хос. Уым разы цинтӕ дидинджытӕ хор, Фӕлӕ нӕй уарзтӕн уалдзӕгмӕ дӕр хос. Сылгоймаг чи у, уыдон куы загътон, уый у хъомылгӕнӕг. Ды дӕхӕдӕг ахуыргӕнгӕ кус. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хӕдзары дӕр хистӕртӕ, мад ӕмӕ фыд кӕрӕдзи куыд ӕмбарынц, сӕ кӕстӕрты куыд хъомыл кӕнынц, Уыдон дӕр тынг бирӕ аразгӕ. Ӕмӕ хатгай мӕм афтӕ фӕкӕсы, дӕр цыма ер мах мӕнӕ хистӕртӕ, мадӕлтӕ ӕмӕ фыдӕлтӕ сӕ уыцы стыр бӕрнондзинад ферох кӕнӕм. Скъолайы ахуыр кӕнынц кӕстӕртӕ, уроктӕ сын кӕнынц. Фӕлӕ мах та мадӕлтӕ ссӕудзурын тӕккӕ уымӕ. Нӕ фӕсивӕд арӕх фӕдзурӕм, сӕ хъысмӕт афтӕ кӕнынц, уфтӕ сты иннӕрдӕм. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, фагӕргом не здахынц сӕ кӕстӕртӕм, сӕ кӕстӕрты цардмӕ. Хъомылгӕнджытӕ не сты, мӕ не стӕм. Куыд ӕмбӕлы, цас хардз кӕнӕм, зӕгъӕм, нӕ кӕстӕртыл? Цас сын амонӕм? Нӕ кӕстӕртӕ зӕгъын Ӕмӕ уый тыххӕй цӕмӕ зӕгъын бахар кӕнын. Ды мад дӕ, ныййарӕг дӕ, цот дын и. Ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕумӕ ды куыд кӕсыс, цӕстӕй кӕс, уый ӕвӕццӕгӕн ахсджиаг у. Тынг мӕ фӕндыди, цӕмӕй хорз сывӕллӕттӕ уой ӕмӕ сӕ мӕ сӕрбӕрзонд дарон, уый тыххӕй афтӕ мӕ фӕндыдис. Ӕртӕккӕ фӕсивӕд ӕвзӕр-ӕвзӕр кӕнынц, нӕу ӕвзӕр фӕсивӕд. Ис цы взӕртӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ сӕйрагдӕр сты хорз фӕсивӕд. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ тынг хорз фӕсивӕд сты. Ис бирӕтӕ диссаджы фӕсивӕд. Ну, ис дзы рӕдийӕг фӕсивӕд дӕр, фӕлӕ уыдонӕн дӕр амонын хъӕуы, уыдонӕн дӕр аргъ кӕнын хъӕуы, лӕгъз ныхасӕй сӕ раздахын хъӕуы сӕ хорз цардмӕ. Мах хъуамӕ архайӕм уыцы хъуыддагыл. Ӕмӕ мах хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм нӕ паддзахадӕн дӕр, цӕмӕй нӕм ӕвзӕр митӕ ма цӕуа, уый тыххӕй. Стӕй сӕхи бинонтӕ дӕр, алы мад дӕр, алы фыд дӕр йӕхи сывӕллӕттӕ йӕхи цотӕн хицау уӕд ӕмӕ йӕхи цоты лӕгъзӕй, уӕзданӕй хъомыл кӕнӕд. Цӕмӕй ддей ма рӕдыйой, ӕмӕ ддей ӕвзӕр митӕ ма кӕной. Афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Иу рӕстӕджы ды кандидат депутаттӕм. Уыдтӕн. Депутат дӕр уыдтӕн цалдӕр хатты. О, фӕлӕ уӕд та парламентмӕ. Уӕд та парламентмӕ, хо. Уыди мӕнӕ чи кусы, иу размӕ, хорз хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг ныхас кодтон иу дохтыримӕ. Ӕз ма цалдӕр хатты зӕгъгӕ дӕр кодтон, дзырдтон ма уыцы ныхас. Ӕмӕ ныхас кӕнӕм, ӕмӕ зӕгъын, дӕлрестр кандидат у депутаттӕм, мӕ мын афтӕ зӕгъы, херӕуи та цӕмӕ цӕуы, ӕхца йӕм куы нӕ ис. Ӕмӕ уый раст загъта. Мӕ мын мӕ мын мӕ тъӕнгтӕ ацагъта. Уый раст загъта. Ома, цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уыцы кӕсӕм, стӕй ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ уыцы цӕстӕй кӕсынц. Хъыгагӕн, уыцы цӕстӕй кӕсынц. Ӕндӕр куыд гӕнӕн уыдис уыцы выборты ӕмӕ Бибо, Уататы Бибо ма бацӕуа. Ӕмӕ ныл сӕ къух ауигъӕнт. Фӕлӕ Уататы Бибо уый диссаджы адӕймаг уыди, уый диссаджы лӕг уыди. Стӕй уый диссаджы митӕ скодтаид, депутат куы суыдаид, парламенты депутат. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райста ӕмӕ йӕ мӕлӕт раздӕр, чи зоны, мӕ уый тыххӕй дӕр фӕхӕстӕг и. Ӕндӕр мӕн-иу куы афарстой, цӕуыннӕ бацыдтӕ, цӕуыннӕ дӕ скодтой, цӕуыннӕ дыл схъӕлӕс кодтой? Омӕ, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ӕз сын-иу афтӕ загътон, мӕнмӕ хца нӕй, мӕ фос хохмӕ атардтон, мӕ голджытӕ та афтид сты, хцайы голджытӕ. Мӕ мӕ, зӕгъын, куыд равзарой, ахӕм хъазӕн ныхӕстӕ-иу сын кодтон. Мӕ Ӕцӕгдӕр ӕхца тынг бӕрзонд ӕвӕрд сты. Хо, ӕхца бирӕ кӕмӕ уыди, уыдон бацыдысты. Фӕлӕ ӕз афтид зарплатӕ чи кусы, уымӕ цӕй ӕхца хъуамӕ уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Уымӕ ис амонд, адӕмы уарзондзинад, уый сӕйрагдӕр у. Уымӕй сӕйрагдӕр мӕм ницы кӕсы. Мӕ уарзон адӕмы уарзондзинад мӕм уымӕй зынаргъдӕр ницы ис ӕмӕ уымӕй рӕсугъддӕр мӕм ницы кӕсы. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныхӕстӕ афтӕ зӕгъӕм, Долорес, ирон музыкӕ, ирон фӕндыр, ирон зарӕг Цыдысты цӕрӕнбонты, цардысты ӕмӕ цӕрдзысты, цыфӕнды замантӕ куы уа, уӕддӕр. Цӕрдзысты, стӕй зӕрдӕйы хизынц, зӕрдӕйы ахиздзысты ноджыдӕр ма. Чи зоны, ӕмӕ ма кӕд фӕцӕрон, уӕд ма истытӕ зардзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй.